Bore da a chroeso I ddydd Mercher, Steddfod yr Urdd 2016. Wel, dyn ni'n fyw, chwch ti'n ia, dyna di, ti'n fyw ar Periscope. A fel chi'n gallu gweld, staff yn unig, dyma ble dyn ni'n cuddio tu cefn y camera. A ni'n mynd I fynd chi mewn heddi, achos nid yn unig y bobl sydd yn crwydro'r maes sydd edrych yn ffasiynol, ond wrth gwrs mae rhaid I gyflwynwyr ni hefyd edrych yn ffasiynol. Gwydwch helo baw, dych chi'n fyw ar Periscope bore yma, bore da, bore da, bore da. So dyma ble mae swyddfa cynhyrchu ni, a dyn ni'n mynd I fynd lawr I gwisgoedd a colir bore yma. So, croeso dyma cefn llwyfan ni I fynd ar y teledu. A dyma, fel chi'n gweld, colir a gwisgoedd. Dyna ble fi wedi bod yn gwario rhan fwyaf amser fi bore yma, I trial sicrhau bod fi'n edrych digon da, a chroeso I gwisgoedd. Dyma ble mae cyflwynwyr ni. Mae Annie, mae gennym ni Tristan, Alex, Elin a Heledd. Mae nhw gyd yn gwisgo mewn fan hyn. So o'n ni jyst yn mynd I gael grwydr bach I weld beth mae nhw gyd yn gwisgo. Dwli hwnna lawr ffnas, mae hwnna'n bwysig ydw e. Lliwiau, hafaidd, gwanwyn. Ond mae nhw gyd fath ar un lliw. Ond beth o'n ni'n moyn gwybod oedd pwy sydd yn gwisgo'r gwisgoedd yma. A fi'n siŵr allwch chi ddyfalu. Mae Mrs Heledd Cynwal yw'r top yma. Ted Baker, hyfryd. Alli di ddim fynd yn wrong, really. Alli di gyda Ted Baker. A wedyn ni Annie. Mae Annie'n licio oren, really. Os ydych chi'n watcho'r teledu ddoe, oren oedd Annie'n gwisgo. A dyma fel off the cuff, sort of short sleeves fan hyn, so dyna ddim yn mynd lawr yn bell. Mae hwnna'n eitha pwysig. Wedyn Elin. Elin yn fan mawr o bach o glitz y glamour, a fi'n fan mawr o bach o glitz y glamour, actually. A ti'n meddwl, bach o zip fyd. Mae gennym ni zip. Oes dim zip ar hwn, ond mae gennym ni zip ar bac yma. So dyma rai Elin, a mae hwn I fewn, tymor yma. Dyma fel y fled, sort of 60 sort of style skirt. Alli di wisgo fel lan, really. Byswn ni'n awgrymu, os mae unrhyw un ohonoch chi'n dod I Steddfod wrthos yma, chi'n mynd I wisgo'r fath yma sgert. Pam na wisgwch chi fe'n high-waisted? Achos fi'n meddwl, bydde hwnna'n edrych yn eitha neis. Llyfylla bach o boots neu sandals, achos gamber yn hafaidd. Ond dyw'r tywydd ddim yn gret bore yma ar faes yr Steddfod. So mae angen I chi ofalu. Galle fe fwrw glaw, so cofiwch ddod o'r welis fyd, a sicrhewch bod chi'n digon addas ar gyfer phob dim. A dyma reil. Dyma'r ffefryt fi, achos Tristan Ellis Morris, un o'r bobl mwyaf ffasiynol fi'n gwybod. Ac o hwn, fi wedi bod yn aio hwn lan ers bore Dydd Llun, a fi'n mynd I drial dwy'n erbyn diwedd yr wythnos, ond fi ddim yn gwybod os fi'n mynd I gael. So dyma reil Tristan, mae gennym ni Iwan wedyn ni, sy'n wastad yn edrych yn smart. Mae Iwan yn fan mawr o blazers, fel ydych chi weld, o a belt yn gwmpo. Nes I anghofio belt fi bore yma, sydd ddim yn gret, so fi wastad yn gorfod codi trowsus pan mae angen. A fi wedi bod yn snwpan bore yma, ac yn y bag yma, gadw fi weld os fi lli ffindio un. Ond gynnon ni rein. Nawr o'n I ddim yn hollol siŵr beth oedd rein bore yma, tan bod fi'n gweithio hwn mas. Am hwn yn eitha pwysig, really, pan chi'n dod I gyflwyno. Yn enwedig chi, merched, os chi'n dod I faes ar Eisteddfod, digon y mwd yma. Felly, mae angen rhywbeth I sicrhau bod eich sodle chi ddim yn mynd mewn i'r gwair. Felly, fi'n mynd I ddwy'n sodle Heledd. Dyma beth chi'n neud? Wpo nhw mewn. Waw! A wedyn ni, wneud y sodle yma ddim yn mynd i'r gwair. A nhw ddim, mae rhain, mae yna bach yn damage, Heledd, come on. Mae lle di brynu sgidio newydd, really. Ond ni, os dwi ddim yn moyn prynu sgidio newydd, yn amlwg, allu hi roi un o'r rein arno fe, a wedyn ni, fydd hi ddim yn mynd mewn I hwnna. Dyma, so dyma ni, really. Mae gennym ni Chrissy sydd yn gofalu am gyda'r cyflwynwyr ni, a hi sy'n gwario oriau yn mynd siopa am yr holl bethau yma, sy'n, yn jobyn anghredadwy, really, achos bys ni ddim yn gallu neud e. Ond gobeithio bod chi wedi joio, fi yn jolio ar hwn, bach o les, bach yn saucy am Steddfod, yn dywe? Ond os chi yn moyn gweld mwy, cofiwch bod ni ar Snapchat a Instagram fel arfer. Mae newyddion amazing gyda ni. Snapchat wedi mynd lan miloedd o ddilynwyr ers bore Dydd Llun sy'n anhygoel, so diolch o galon I chi am hwnna. A dyn ni hefyd ar Trydar a Facebook, a gewch chi lot fwy o wybodaeth am cynlyniadau, phob dim sy'n digwydd ar y maes ar hynny. Felly diolch yn fawr, a welai chi bore fory.